Jalan-jalan sore? Eits, ada toko roti baru nih. Enak-enak banget kelihatannya. Ucil lapar, tapi sayang Ucil gak ada duit. Hei kamu, jangan di situ, bikin merusak pemandangan. Pergi, atau aku tendang. Ya aloh, aku harus sabar. Gak apa-apa deh, aku cari roti di tong sampah aja. Semoga masih ada sisa makanan atau roti yang bisa aku makan. Alhamdulillah, akhirnya ada roti yang tersisa. Terima kasih ya Allah.